Cette émission est déconseillée aux moins de 16 ans. Ayo. Eh, to ti kone ena enn lalwa ansestral dan twalet zom? What? To ti kone? Ti kize? Zordi nou avek misie Massimo ki pou partaz avek nou so lexperyans lor nouvo prodwi Chubbies de chez Chang and Son. Alor, misie Massimo, ki ou panse lor sa bann prodwi la? Mo extra kontan Chubbies, ki li so version chicken, beef and vegetable ou so version chicken and vegetable. Tou extra bon e li pa ser ditou. Si misie Massimo inn kontan, zot lisien osi pou kontan. À vous les studios. Bruno, dir mwa, to bizin dokter, to ena enn lafiev. Eski koumadir mo bizin bez twa de trwa kout bale pou tir to diab? Me ki to ena, ki fer? Me ki to pe koz lalwa ansestral dan twalet zom? Me bann irinwar, man. Ofet, to kone, mwa ti kone mwa. Me aparaman, ena enn lalwa ansestral ki nou sipoze respekte dan twalet zom kot bann irinwar. E aret koz ninport, Bruno. E mwa pe koz ninport mwa, lot fwa mo ti al dan twalet enn mall. Be ti ena trwa irinwar. Be ti ena enn boug ti pe servi seki dan drwat net la. Be mwa, mo'nn al dan seki omilie la, mwa. Be lerla ki'nn arive? Be lerla boug la get mwa dan mo figir, koumadir mo dwa li de pedal pouri. Donk, to pe rod dir mwa si ena trwa irinwar. We, to bizin servi swa seki dan gos net la, swa seki dan drwat net la, me zame seki omilie la. Be kifer? Mo pa kone mwa, aparaman se enn lalwa ki tou zom sipoze kone. Bon, mo pa ti konn sa mwa, mwa toultan mo servi omilie la. Hein, kapav akoz sa zot tou get mwa koumadir mo'nn touy zot bann zanset. Kapav. We. Ale, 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 ale. Hein. Fer koumadir ena trwa irinwar. Ok. Right, me deza ena enn boug dan gos la, avek deza ena enn boug dan drwat la. Me omilie la lib, ki mo fer? To al dan kabinn. Me si pena kabinn? Me si pena kabinn, to tini ziska enn dan sa de boug la fini. Eta ena enn ki lib la, li omilie la, be la mwa ki mo bizin fer, mo bizin atann seki toulede la fini. Me pa vinn aras mwa, pa mwa ki desid sa bann lalwa la. Non, atann, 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 atann. Hein. Ki mo'nn rat enn kour ki sa? Kot sa ti bizin gagn sa bann informasion la? Be aparaman mo'nn rat mem kour ki twa, frer la, parski ofet mo osi mo pa ti kone ti ena sa bann espes lalwa la. Me to kone, mo ena linpresion mwa, se enn bann lalwa, se enn bann espes reg ki nou'nn inpoz noumem san okenn rezon valab. Okenn rezon, parski ki dimoun pe per, ki koumadir dimoun louk zot bann mangous. To kone le pir, anplis de sa, dan sa twalet zom la, se toultan mem mem dimoun ki servi sa bann twalet la. Donk, tou dimoun ena mangous. Se pa koumadir zot pou trouv enn zafer ki zame zot inn trouve avan. Donk, mo pa konpran, fransman. Mwa osi, mo pa konpran, fransman. Selman, Bruno, to kone, ena enn zafer mari ironik ladan. Ki zafer? Non, zot pran letan, koumadir, kas latet, al kone kot sa bizin diboute dan twalet, sipa ki ete, zot pe bliye lesansiel. Ki zafer? Vize, man! We. Enn ta dimoun pa konn vize kan al dan sa bann twalet la. Efektivman, enn ta dimoun perdi zot pwal osi, pa kone kifer. Pi savedir si mo rantre, mo trouv twa la. We, to bizin al laba. Hein? Non, laba, Dave, laba, laba. Oh, laba. Laba, wi, la, la, koumsa. Lwin laba, we, la, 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 omilie la, omilie la, res vid. Isi la vid. We, to konpran la? Koumsa. Li inpe bizar. Anfin, me ki pou fer?